Tingkina ma hita naeng mangkatai rajanami, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Mauliate ma di hamu raja i hulahulanami, raja i Lumban Tobing, barisbaris ni gaja do inda di rura Pangaloan. Bolo mangido raja na ingkon do oloan, bolo ni oloan martambatamba ma angka pangomoan. Asa binsar mata ni ari, poltak mata ni bulan di habinsaran. Nunga pe hupasahat hami ma dalannami tu hamuna pinggan panungkunan. Gabe ma. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru, songon i ma nang di hita saluhutna, amanta raja, inanta soripada, songon naung niinamuna di joloannami di bagasan partingkian on, nunga sahat be pinggan panungkunan, pinggan hot, pinggan pasu na hot di hundulanna. Asa hot ma tutu di angka pasupasu jaloonta tu joloan on, di na mamungka hita di partuturanta nang di ulaonta di bagasan partingkian on. Hot ma pasupasu ni Tuhanta jaloonta tu joloan on. Laos dison dibaen hamu do raja ni amangboru, boras pir, boras sakti siriburribur, boras sipir ni tondi. Asa sakti madingin ma tutu, sakti matogu pomparanta tu joloan on, torop maribur jala matangkang manjuara. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma tondinta madingin, lujuluju ma nang angka pangomoan. Emma tutu tulang. Laos adong tutu dibaen hamuna raja ni amangboru di atasna napuran tiar. Asa tiar ma parhorasan, tiar ma panggabean, tiar ma nang hamoraon di hita saluhutna tu joloan on. Asa napuran tanotano ma rangging marsiranggongan. Tung badanta pe raja ni amangboru marsidaodao, tondinta i ma marsigomgoman. Emma tutu. Laos dibaen hamu do raja ni amangboru dison songon tanggo na bolon, tanggo hasahatan, i ma tanggo na marsaudara. Songon patandahon ma i tutu, asa di joloan ni ari, di na mamungka hita di bagasan partingkian on di ulaonta, asa tanggo ma tutu partuturanta tu angka joloan ni ari, maradophon di angka pargellengonta. Asa dohonon ma songon nidok na matua, las ma antong rohanami, rajanami, manjangkon, songon i ma las tu udurna ma hita mangadophon di angka anakkonta. Boti ma dohononnami parjolo, rajanami. Mauliate tulang. Laos adong tutu dibaen hamuna ringgit sitio soara, ringgit na marmata, na tinompa ni pamarenta, goarna saonari rupia ma on, rajanami, i ma sipalas roha ni amanta raja, siajutan ni inanta soripada. Asa dohononnami ma di hamuna raja ni amangborunami, asa tubu ma, asa tubuan laknak ma tubuan singkoru di dolok ni Purbatua, tu joloan ni ari sai tong ma hamu dapotan di angka pandamotan dohot pansarian. Emma tutu. Jadi huparsalihon hami ma jo parjolo rajanami, i ma di pinggan panungkunan. On ma parsadaan di hita saluhutna ma hamuna hasuhuton songon panggabe di hamuna hasuhuton. Ise pamarana? Di mana ma? Adong do protokolan. Adong do tu protokol. Hamu ma hasuhuton. Ia, gabe. On ma panggabe di hita protokol. Gabe ma jala horas. On ma tong panggabe dohot na mangulahon, jambar ni na mangulahon ma on ate. Adong do hata i na mandokkon molo nidurung porapora, las dapot sibahut. Molo adong angka silas ni roha, baenon ma i antong tu haju. Emma tutu. Adia, inang uda. Baen tuson. Laos i ma di hamuna raja ni amangboru, nunga dipasahat hamuna pinggan panungkunan tu hami, dohonon ma songon nidok ni na matua, tinampul bulung ni salak, laos mangihut bulung sihupi. Nunga sahat pinggan panungkunan tu hami raja ni amangboru, pasahatonnami ma pinggan pangalusi. Molo tung hupasada hami pe sude on raja ni, asa sada do hamuna mangalusi di sise nang sungkunnami. Boti ma raja ni amangboru. Gabe ma tulang. asa marluga ma tutu solu bolon, marluga manopi-nopi. Nangkining nunga hupasahat hami pinggan panungkunan, nunga pe ipasada hamu tu hami na gabe pinggan pangalusi. Mangarade ma hami tulang di sungkun-sungkun ni raja i hula-hula nami. Gabe ma jala horas. Uduti hami amangboru. Gabe tulang. Mauliate ma tutu di Amanta na martua Debata nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna raja ni amangboru nami. Di na mangulahon hita di bagasan partingkian on, di naung sahat hami tu pogu ni alamanmuna. Huboan hami do nangkining parbue pir, parbue silas ni roha. Uli las ma roha na manjangkon, asa pir ma pongki, bahul-bahul ma pansalongan. Laos di bagasan partingkian on tutu, nunga sagat hami manganhon indahan na las na pinatupamu i. Bosur hami tutu manganhon, jala sagat manganhon jagal suhut naung pinatupamuna. Disi do antong sirana, disi do nang tabona. Di tolonan do daina, di bibir do nang tabona. Asa pamurnas ma i tutu tu daging, saudara ma i tu boi. Sipasindak panaili ma i, sipaneang holiholi. Alai bangkona i raja ni amangboru. Sajolo ninangnang do asa nidungkun, sajolo pinangan do asa nisungkun. Ia na manungkun ma hami di hamuna raja ni amangboru nami, di sipanganon hasahatan na pinasahatmuna tu hami. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma ninokna, denggan ma hamuna mangalusi raja ni amangboru. Boti ma. Mauliate ma di raja i hula-hula nami, raja i Lumban Tobing, sagat na marlompan ninna raja i. Molo hami pargellengonmuna marga Sinaga mandokkon tulang. Otik inna sibutong-butong, godang sipir ni tondi. Otik so sadia pe na boi tarpatupa nami, dalan nami marsomba tu hamuna raja i hula-hula nami Lumban Tobing, dohonon nami ma songon na nidokkon ni natuatua. Sititi ma sigompa, hodong lais ni ruma. Otik so sadia pe na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Ia hata ni sipanganon ma sahat i, raja nami. Dohonon nami ma, isi ma hatana, isi ma laklakna, disi ma unokna, disi ma hatana. Parhorasan panggabean do, sidodoti ma hami raja nami. Gabe ma jala horas raja ni amangboru, panggabean parhorasan dope nidok ni sipanganon na las naung pinasahatmuna tu hami. Alai raja ni amangboru, sai marangkup do na uli, mardongan do na denggan. Siangkupna songon na hundul, sidonganna songon na mardalan. Asa tangkas uju Purba, tangkasan uju Angkola. Asa tangkas hita maduma, tangkasan ma nang mamora. Asa sitangkas ni panggabean raja ni amangboru, tangkas ni parhorasan, tangkas ma amangboru nami marboa-boa. Siboti ma hami raja ni amangboru. Mauliate ma tulang di sangap na pinasahatmuna tu hami. Na manangkasi ma tutu raja i tu hami pargellengonmuna. Asa tangkas ma tutu uju Purba, tumangkasan uju Angkola. Tangkas ma antong na maduma, tumangkasan ma jala na mamora. Emma tutu. Raja nami, raja bolon. Di ari na uli na denggan on, na tiniti ni amanta raja, pinasaut ni Amanta Debata, silas ni rohamuna, silas ni rohanami. Di na rap mangudurhon hita di anaknami na gabe helamuna, borumuna na gabe parumaennami, tu bagas joro ni Amanta Debata marhite-hite naposona. Las di tingki on ma tutu, amang raja, inang soripada, di na hundul hita di amak tiar marhite di atas ni karosi. Las di tingki on ma nian, rajanami, raja bolon, marsomba hami tu hamuna, jari-jari sampulu, pasampulu sada simanjujung. Las dison ma pasahatonnami adat na gok tu hamuna, raja i hula-hulanami, raja i Lumban Tobing. Sidodoti ma hami, rajanami. Mauliate ma di hamuna raja ni amangborunami. Di sitangkas ni panggabean parhorasan i nunga tangkas dialusi hamuna raja ni amangboru. I ma tutu di naung taudurhon borunami na gabe parumaenmuna, anakmuna na gabe helanami tu bagas joro ni Tuhan i, di na manjalo pasu-pasu pardongansaripeon marhitehon di naposona i. Laos tangkas di bagasan partingkian on di naung sinorahanmuna, naeng dison ma tongtong hamuna laho pasahathon somba ni uhum, somba ni adat tu hami hula-hulamuna marga Tobing. Didok rohanami, rajanami, ndang tu Tuhan Simbora, ndang tu Tuhan Batu, dakdahan Simbora, ndang tu tuturan datu, ajaran na marroha. Tung tangkas ma nian hamu marboa-boa, rajanami, Andorang so hupasahat hami di angka pasupasu nami, tangkas ma paboa hamuna, songon dia ma somba ni uhum, somba ni adatmuna, maradophon hami hulahulamuna marga Tobing. Botima raja ni amangboru, siboanboan ma hami. Mauliate ma di hamuna raja i hulahula nami, raja i Lumban Tobing, sangap ma hamuna di harajaonmuna, sangap ma hami tongtong pargellengonmuna marga Sinaga. Raja nami, raja bolon, di ari naung pinudun, di ari naung salpu, di angka hata ni angka natuatua, raja nami, sian hami marga Sinaga, di na ro mandapothon hamuna, pasahathon somba ni uhum nami tu raja i hulahula nami Lumban Tobing, di hatiha i raja nami. Nunga dihatahon hami jala dipasahat hami sinamot ni borumuna sian hami pargellengonmuna, godangna 30 juta. Nunga dipasahat hami songon patujolo ni sinamot, godangna 29 juta. Di ari sadari on ma gohan nami, angka ulaon nami, di angka na manggohi tudos tu ulaon ni habatahonta sajuta nami. Sidok boti ma hami raja nami. Mauliate ma raja ni amangboru, nunga dihatahon hamuna sitangkas ni pangabean parhorasan i, didok roha nami, jolo patangkas hami jo hasuhuton raja nami. Gabe tulang. Laos songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami, asa tung hot tarottot nami manjangkon na naeng sipasahatonmuna, tongtong ma jolo huhatahon hami tu saluhutna horong ni hulahula nami, asa rap sijala panjaloan hami raja nami. Laos i do tutu di hamuna saluhutna horong ni hulahula nami, tulang nami, bona tulang nami, dohot tulang rorobot nami. Songon naung binegemuna raja nami, na naeng sipasahaton ni paparboruon nami raja i Sinaga, i ma di sinamot na gok ni boru nami, pahompumuna beremuna, godangna 30 juta. Laos di bagasan, di ari naung salpu, di tingki na marpudun saut marhata sinamot, nunga dijalo hasuhuton i, godangna 29 juta. Laos di bagasan partingkian on ma amangboru nami marga i Sinaga laho pasahathon panggohi ni sinamot i, godangna 1 juta nai. Didok roha nami na raja nami, jolo tahalashon ma i, asa tonang, tenang utok-utok nami nang tarottot nami manjangkon i. Botima, pasahat hami tu hamuna, di hamuna saluhutna hulahula nami. Gabe ma jala horas. Jadi di hita saluhutna tutur ni pamoruonta, ba di hita angka di hamu donganak nami, sada pangalusi ma hita, gabe ma jala horas. Mauliate ma di hamu amangboru nami, di naung ditariashon pamoruonmuna marga Sinaga tu hamu. Mangalap sangap ma hamu tutu tu hami saluhutna horong ni hulahulamuna di na naeng ulaonta di tingki on. Dohot on nian amangboru, asa tangkas nian molo songon sian hami saluhutna horong ni hulahulamuna sian ginjang sahat tu toru, manolopi na uli na denggan do hami saluhutna disi. Alai amangboru, asa tung tangkas ibege hami, ulaon on ulaon adat na gok ma amangboru ate goarna. I do amangboru, mauliate amangboru. Gabe jala horas ma sian hami saluhutna horong ni hulahulamuna. Mauliate ma di hamuna saluhutna hulahula nami, songon naung tinangkasanmuna, ulaon na gok ma tutu ulaonta di bagasan tingki on, ulaon sadari. I ma rambu pinudun ma raja nami. Laos songon i ma di hamuna raja ni pamoruon nami, raja i Sinaga. Nunga rade be hami manjangkon di haroramuna, i ma di na pasahathon sinamot na gok, panggohi ni sinamot i. Ro ma hamuna raja ni amangboru nami, botima. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate nang di hita saluhutna. Uli las ma rohamu, raja i hulahula nami, raja i Lumban Tobing. Suang songon i ma di hamuna sangap ni hulahula nami, tulang nami, raja i Sihombing Lumban Toruan, tulang nami raja i Pakpahan, raja i Nababan, bona tulang nami raja i Sihotang, tulang rorobot nami raja i Sibarani, hulahula na martinodohon raja i Manullang, raja i Pasaribu, hulahula anak manjae raja i Marbon. Ia sinamot ni borumuna, beremuna, pahompumuna, hupasahat hami tu raja i hulahula nami, raja i Lumban Tobing. Nunga tung las be roha ni nasida raja nami. Godangna 30 juta. Sidok do ate ma hami raja nami. Jadi mauliate ma tulang. Asa mangarade ma hamu nian tung songon on pe. Sinamot na boi na patupa hami. Panggohi ni ulaonta apala tingki on. Uli las ma roha ni raja i, raja i Lumban Tobing. Pasahat ma amangboru. Boha amangboru, nga tung tangkas be on. Itungon nami do be on. Mauliate ma tulang, sahali manggohi ma hami di panggurguru ni na roha nami tulang. I do, ndang adong iba angka pengawal. Gabe tulang. Jadi, i ma tutu di ho inang uda, di bagasan partingkian on, di panggohi ni sinamot ni iboto nami, nunga dipasahat raja i pamoruonta Sinaga. Uli las ma roha manjangkon, pangke ma on laho manguduti di angka ulaonta. Botima dohononku tu ho inang uda, botima. Suang songon i ma di hamuna raja ni amangboru nami, nunga huparsalihon hami be tutu sinamot na gok ni boru nami godangna 30 juta, di panggohina nunga dipasahat hamuna di partingkian on. Asa dohonon nami ma, tubuan singkoru ma di dolok ni tapian. Sai tubu ma antong silas ni roha di hamuna, sai tiur ma nang angka pansarian. Siboan botima hami raja nami. Botima. Jadi, i tutu raja nami, holan sinamot ni hasuhuton do i, sinamot ni boru nami. Gabe tulang. Didok roha nami, na ingkon do tangkas tong pasahatonmuna di suhi ni ampang na opat i raja nami. Mauliate ma tulang. Nangkiningan adong do bisa na mardalan si Jokowi, adong do pengawalna. Gabe. Hurang sempat jolo sijalo supiang ma, pajalo hamu do panggohina. Mauliate ma di hamuna raja ni amangboru. Nian hutangkasi nangkining. Hira na so adong na rangku, toe ma. Atik boha tahe. Alai molo tung pe songon i, nunga na dipatangkas hamuna. Bahen hamu ma tutu pangguruguruna i raja ni amangboru. Pasahat ma pangguruguru ni sinamot tu kantong nai ma pasahat. Laos i do tutu amangboru. Asing do inna sayur kol, asing do nang sayur aha do tahe. Asing do protokol, asing do nang parsinabung. Pasahat hamu ma tong pangguruguruna, raja ni amangboru. Hu na samping nai pasahat, na samping nai. I do, i do protokol nasida. Nga las rohamu tulang? Gabe ma jala horas raja ni amangboru. Mauliate ma tulang, uduti hamu ma tulang, udi hamu ma tulang. Songon di hatangku na parjolo ma nangkining raja nami, ia di sinamot na gok ni boru nami, nunga sahat be. Nian di roha nami, ingkon tong do pasahatonmuna tu suhi ni ampang na opat. Gabe tulang. Pasahat hamu ma jo parjolo tu Pamarae. Tu Pamarae ma raja ni amangboru. Pamarae, di dia ma nasida tulang, pasahat ma. Nion ma nasida raja ni amangboru. Ia. I do. Ndang disigat tulang te, mauliate ma. Uduti ma tulang. Songon i ma nang tu Simandokkon manang na Simolohon. Pasahat hamu ma jo, pasahat ma Simandokkon. Amang uda ni pamoruonta do on. Simandokkon anak nami do raja nami. Ia. Simandokkon. Ise do hamuna? Ia. Amang udana, ia. Laos songon i ma tu Sihutampang, hupasahat hami ma tu hulahula nami raja i Tambunan. Tu tulang nami raja i Tambunan, pasahat hamu ma jo. Suhi ampang na opat dope tu tulang. I do tutu di hamuna hulahula nami, tarlumobi ma di hamuna raja i Tambunan, saluhutna ma tulang nami tu ginjang, molo on raja nami, holan suhi ni ampang na opat dope. Molo di angka panandaion di hamuna hulahula nami saluhutna, lehonon nami do tingki, hamu ma na manggorahon di hamuna. Botima, gabe ma jala horas. Laos pasahat hamu ma tu Sihutampang. Ia, namboru ni parumaenta. Ia. Di dia ma nasida tulang? Sembiring do nangkinan, ise nangkinan? Parorot. Laos uduti hamu ma tu Parorot, amangboru. Parorot, Parorot. Di dia ma nasida tulang? Parorot ise nangkinan? Nga, jang Sembiring. Nga, nga. Sembiring. Horas jala gabe. Jadi tu hira hamuna hasuhuton, hamu ma manggorahon didok rohangku. Parjolo ma tu, ia. Ikuti ma, apa? Jadi, mauliate ma di hamu amangboru nami, udutan nami ma muse songon panandaion tu hami hulahulamuna marga raja i marga Lumban Tobing. Di hami nuaeng parumaenmuna on, hami Ompu Sumuntul ma amangboru. Jadi di hami Ompu Sumuntul, tolu ma ompung nami martinodohon. Oh, i do. Oh. Ia, adong na tinggal amangboru. Parjolo tu hasuhuton bolon ma jo. I ma simatua ni parumaenmuna. Dua ma marhahamaranggi simatua ni anakmuna. Jadi, pasahat hamu ma tu uda ni parumaenmuna, Tobing, pasahat, pasahat, boru Pasaribu. Ro do nasida tulang? Adong do anakkonna. Iya, iya, iya. Udut tusi muse tu Tobing boru Silaban. Di dia ma nasida tulang? Boru Silaban. Pasada hamu ma amangboru, ro do tongosanna. Pasahat hamu ma muse sada nai tu namboruna. Namboruna, namboruna. Namboru ni na muli. Tu paribanna. Paribanna, paribanna. Paribanna dua pasahat hamu amangboru. Gabe, gabe tulang, di dia ma nasida tulang? Jalo hamu. Pariban ni parumaen nami. Pariban ni na muli. Tu ompung martinodohon nama amangboru, ompung martinodohon opat ma ompung martinodohon, 12 ma pomparan ni ompung ni parumaenmuna on. Pasada hamu ma amangboru, opat, 12, 16. 16, pasahat ma tu nasida ompung ni parumaenta. Pomparanna 14, asi do ompungna. Opat tu 12, 16. Opat ompung ni parumaenmuna. Jadi, mauliate ma tulang, molo di angka panandaion saluhutna, molo ditarap di ompung rade do hami. Pasahat ma tu nasida 16 ma. Iya. Sada nai ma amangboru tu hasuhuton bolon, i ma pariban ni hasuhuton. Pariban ni hasuhuton. Iya, iya, iya. Tangkas baen hamu amangboru. Pariban ni hasuhuton. Inang uda manang inang tua ni parumaenta. Iya. Di dia nasida tulang? Jadi amangboru, tu hami nama hasuhuton bolon na saompung. Asa simpel ulaonta on, pola sai mulak-ulak. Sahali manggorahon ma, sahali pasahathon ma hamu annon asa pasada hami. Jadi hami amangboru hasuhuton bolon on, Ompu Sumuntul ma hami di Tobing. Jadi tolu ma ompunami na martinodohon anak ni Ompu Sumuntul. Asa mura annon, etong hamu amangboru tolu, dohot ma i boru berena sia. Na tolu on amangboru, tolu ma anakkonna, tolu ma, dohot ma boru berena sia ma tong. Jadi na mangkasuhuthon nuaeng ulaon on, i ma sian Ompu Raja Nagugun. Opat ma halak on na martinodohon. I ma saluhutna hami hasuhuton bolon amangboru, onom, 10, pasahat hamu ma dohot boru berena 30. I ma sian hami hasuhuton bolon na saompu. Mauliate ma di panggoraon ni raja i tulang nami, pasahat ma. Mauliate di hamu amangboru nami, gabe ma jala horas. Minta, Bang Leo, Bang Leo, minta. Minta abang aja, minta. Nggak apa-apa, nanti bagikan sama kita na saompu. Jadi songon i ma amangboru, tauduti ma muse hami si Raja Lumban Tobing na marhahamaranggi, 10 ma hami. Gabe tulang. Pola goran nami amangboru, angka ompung nami. Pasahat ma 10. Sitingkosna do, sisintongna do hupasahat hami amangboru, ndang na pola mangigil hami di na so adong. Jadi pasada hamu ma dohot boru berena 30 ma pasahat hami. Songon sigodang-godang. Jadi dos ma rohanta hita na mardongan tubu, boru, bere, ibebere nami, molo sada pe annon na manjalo, pasahat ma amangboru. Ris ma hita annon dapotan saluhutna. Hudia ma hajatan. Mauliate, gabe ma jala horas di hamu amangboru nami, kan jalo. Sahat ma muse tu hami Raja Siopat Pusoran amangboru, pasahat hamu ma tu Hutapea, Hutabarat, Panggabean, Hutagalung, opat, pasahat hamu ma dohot boru berena, 12. 12, iya. Opat kali tolu, 12. Idia ma nasida tulang, ise pasahatanna tulang? Pak Bram. Sahat ma muse amangboru tu punguan nami se-Kodya Batam. Gabe tulang. Sada ma i tu pusat, ualu ma i tu wilayah. Pasada hamu ma amangboru, sia tu wilayah, gabe 10 ma. Pasada hamu ma dohot boru berena 30 ma tong. Iya, iya, pasada ma tong. Hudia ma hasahatanna tulang? Jalo. Jalo, udah. Jalo. Eh? Pasahat hamu ma tu pangula ni huria, amangboru. Pangula ni huria na mamasumasu do tulang? Gabe amangboru. Iya, pangula ni huria na mamasumasu. Gereja GMI Haleluya. Anak dohot parumaen nami. Gereja GMI Haleluya. Pasahat ma tu nasida, pasahat ma tu hasuhuton. Iya, manang na dongan sahuta. Pasahat hamu ma amangboru muse tu pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Jalo. Iya, iya. Dongan sahuta. Dongan sahuta. Pemerintah setempat dope. Dongan sahuta ma muse. Dongan sahuta. Pemerintah setempat do nangkin i. Dongan sahuta ma nuaeng. Na terakhir, tu parmusik ma amangboru.